Solchahte Pathen natoh ho, bung 23, chang 1na pat chang 35 chan. Chang 1. Chuin Paul in houvai poloi chu avechang melin, Sopite ho, tuni geija hi imalam jousea ase apha hekah sohkeija, Pathen anga lungtheng sela um kahi, ati. Chang 2. Ananias thempu chungnungin akoma dingpa chu akam bengin asole. Chang 3. Chutah in Paul in aja a, Vo bang kiloi bang, Pathen in nang naden joh ding ahi. Nangma dan ngaitah a kathu tan dinga touva, chuche dan chu napallhah a kei deng dinga mi nasol em? ati. Chang 4. Chuin akoma ding hon, Nangman Pathen thempu chungnung chutia chu nahouset ong, atiuve. Chang 5. Chuin Paul in, Sopite, thempu chungnung ahi lam kahet lou ahi. Ijeh inem itile, nangin namite chunga vaipo chunga thuse sei hih in, tin akisune, ati. Chang 6. Ahivangin Paul in amaho chu kehkhat Sadusi ahi a, kehkhat Pharisee ahi ahet phatnin, houvai poloi lah a chun asamin, Sopite, keima Pharisee chapa Pharisee kahi, athiho thodoh kit kinep thua kathu kibola ahi, ati. Chang 7. Chuin thu hiche chu asei phat chun Pharisee ho le Sadusi ho akinelun, mipi chu akilangkhen tauve. Chang 8. Ajeh chu Sadusi ho chun thokit, vantil chule lhagao hicheng chu aumpoi, atiu ahin, Pharisee ho vang hicheng chu aume, tia aoiju ahi. Chang 9. Hitichun apoh vengvung jengun, chuin Pharisee mi danthusun ho phabep adingdoh un, anelun, Keihon hichepa agitlouna imacha kamupouve. Lhagaovin ahim, vantil ahimin, aja a thu asei hi khat hidem, atiuve. Chang 10. Chuin hachang nela akinel phatnun amaho chun, Paul chu sattelunte tin sepai vaipipo chu akichan, kum lhasuh a alah uva kona lahpi a kulpi sunga puilut dingin sepai ho chu asoltai. Chang 11. Chuin hiche jan chun Pakai akoma adingin, Kicha hih in, ijeh inem itile Jerusalem a keima thudol hettohsah banga hi, nahettohsah banga hi, Rome khopi a jong nahettohsah ding ahi, ati. Athupi, Paul hinkho suhbeina ding thilgon. Chang 12. Chuin khovah phatnin Juda ho akihousomun, Paul itha masang seuvin, an neh tuidon bolpou hite, tin kihahselin akihanlho tauve. Chang 13. Chutia miphil ding kihousoma chu mi 40 val ahiuve. Chang 14. Chuin amaho chu thempu pipui ho le upa ho henga acheuvin, Keiho kihahsel khohtah a kakihahsel uva, Paul katha masang seuva, imacha teplou hel dinga kihanlho a kahitauve. Chang 15. Hiche jeh chun tun nangho houvai poloi toh athudol chu kichen cheh a hettohsah a bolphat ding ngaito veh kisauvin, naheng uva ahin puina dingin sepai vaipipo henga kilangin seijin, aman nangho kom ahin phah kah a that dinga kigosa dema um kahiuve, agatiuve. Chang 16. Chuin achanlhi u thu chu Paul sopinu chapan ajan, ahungin kulpi sunga chun alutnin Paul jah a ahung seitai. Chang 17. Chuin Paul in sepai jalamkai ho khat ahenga akouvin, Hiche gollhang hi sepai vaipipo henga puijin, ajah a seinom khat aneije, ati. Chang 18. Chuin aman apuijin sepai vaipipo henga achen, Hiche gollhang hin najah a seinom aneije, tin sohchang Paul in eikouvin nangma henga hin puijin eiti, tin agaseije. Chang 19. Chutichun aman akhutnin atuh in, achoma apuidoh in, guhthimin adongin, Kaja a seiding ipi thu naneijem? ati. Chang 20. Chuin aman, Nangman pol thudol hi kichen cheh a dohto a nabol phat ding banga, jing le houvai poloi kikhopna a napuina dinga thum ding, tin Juda ho akilol tauve. Chang 21. Hijeh chun nangman amaho thu la hih in, amaho thu la hih in, ijeh inem itile mi 40 valin pol itha masang seuvin an neh tui don bol pou hite, tin akihahsel un, achang lhi jing ui. Chule tua hi kigose dema uma nangma thupeh mai ngah jinga um ahi uve, ati. Chang 22. Chutichun sepai vaipipo chun gollhangpa chu ahilchah in, Kaja a naphondoh thu hicheng hi koima jah a sei hih in, atin alhadoh tai. Athupi: Gamvaipo Felix henga Paul asol u. Chang 23. Chuin aman sepai jalamkai ni ahenga akouvin hiche thu hi apei. Jan nidan ko a Kaisaria a che ding akenga che sepai 200, sakol sepai 70, chule tengchoi sepai 200 gotsan koijun. Chang 24. Chule Paul Felix gamvaipo heng bitkeja puilhungna dingin ama tousahna ding sangong, ama tousahna ding sa jong gotsa demin koijun, ati. Chang 25. Ahin lekha hitin asune. Chang 26. Lalchungnungpen Felix gamvaipo Claudius Lysias in salam kahin boh e. Chang 27. Juda hon hiche mipa hi amanun atha ding konun keima sepai ho toh kakonun ama hi Rom mi ahi ti kahen kahuhdoh tai. Chang 28. Chuin ipi jeh a ahe u ahi, ahenau hetdohna dingin houvai poloi kikhopna a kapuije. Chang 29. Hia chun thina theihoi le kikanna theihoi thudolin ahepouve. Amaho chonna dan thua asuhkhel amatdoh u ahitoh e. Chang 30. Ama hi feel dinga agot uva achanlhi u kahetdoh phatna, khongai louhela apettah a nangma henga kahin solpai jeng ahi. Chule aheho jong nangma angsunga ahenau thu sei dingin thu kape. Chang 31. Chuin sepai hon thupeh dungjui chun ajan janin Paul chu apuijun Antipatris lama achepi tauve. Chang 32. Ahin ajingin sakol sepai ho chu ama toh alhonsah un, amaho kulpi lama akile tauve. Chang 33. Chuin amaho Kaisaria alhun un lekha chu gamvaipo chu apeuvin Paul jong chu adinsah tauve. Chang 34. Chuin aman lekha chu asimin, Hoigampo mi nahim? tin adongin, chuin Cilicia gam mi ahi ahetdoh phatnin, chang 35, naheho jong ahung tengule nathu ngainange, ati. Chuin Herod inpia koi dingin thu apetan ahi. Solchahte Pathen natoh ho, bung 23, chang 1 na pat chang 35 chan.